Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kak Cak daripada Al-Ustaz Kedah ingin berkongsi satu pengalaman bagi saya, sebab sebelum ni saya mengidap penyakit resedung dan batuk yang agak kritikal setelah 3-4 tahun yang lepas. Berbagai-bagai produk saya cuba, tetapi dengan Botafast dan B-Mind ini saya merasa kagum, sebab dengan sekali minum pada waktu malam, keesokan pagi tu waktu subuh, saya dapat merasa di mata saya mengalir air mata lendir yang berbau busuk. Yang kedua, hidung berair. Jadi saya dengan penuh yakin rasa produk ini amat baik sekali untuk kepada semua rakyat Malaysia yang mengalami masalah seperti saya.